Mocora hát goródde, beca beci cúkuriya onorár. Hotábattárattú de asé public hásil goríyaré de asé decór uzu ruwana dibolla ekká de mouka mile. Héanottú añára aziya social mediar mazé 7 bosór, 8 bosór hotábattára hoóir, yíanor mazé de asé koume faida hásil goríyaré hóikka zaa foredde, hóikka zaa noforer. Yíanottú ekká de koume de asé buzí sinti fare, murubbi ókkolor biyasana loiyaré de asé. Añáráttu ehón Arkanor mazé, Arkanoré fúl fuçóne de asé, kiyólla fúl fuçadde íbaye añárár ARSA alikíne. Ehón añára duniyar mazé zettóttor manúic loiyaré hotábattára hoiyúm hoók, agor zobanar Briticor hotá beggún, histiri beggún zanileyó, Britic amolor Arkanor histiri beggún zanileyó de asé, zaniyaré de asé, social mediar mazé de asé, zari bari gorí dileyó. Iíne añáráre honó hálotor mazé añáráttu hókka de Arkanor babote nofá dahá nozaibóu, nofá dahá zaibóu de, zibáye niki ARSA alikínoré juddó jahad gorér Arkanor bútore, híba mari faredde híanottú añárár Arkan de asé báci uçí aiyédde. ARSA alikíne dún dám mariyaré de asé ziyán hóñçai fare, hóñçai farilé mottor añárár Arkan de asé nozoriyar mazé báci uçí aizagói. Ki de zobanar, agor zobanar histiri Arkanor hálot, ze honó uggúa murubbi ókkole beggúlun histiri beggúlun zanileyó, koumoré buzá di zanileyó, sóiyi añárár Arkan hían de asé koumoré hár thaimot mazé, nozoriyat mazé buzá di zanileyó, híine de asé zora borabor kínik gorí Arkanor faida uçí nuaiyé. Faida uçí aiyé de honnane, ARSA alikíne mariyaré Mogoré de asé dafai faillé, híanottú ó bazi mui tor hók de félaim, hók de félaim, hók de félaim, ya guzorodde, añára nozoriyat mazé dekír noní. Moge guzorodde, Moge hoóikkáttu hoóikka zadde, keén gorédde, añára de asé, hontú aiyédde, beggún mair hát zoriya de asé, beggúlun de asé, báci uçí aiyédde, nozorot mazé dahá zadde, añárar Arkan hoóikka zar. Arkanor koum hoóikka zar, Mog Borma hoóikka zar, keén nogorér, keén nogorér. Iín beggún ziyánottú niki mair háiyaré de asé, Bormaye, Moge, kekké silsilar mairor laban mazé. Ek lombor añára hók faiyum de ki loi? Mariyaré hók faiyum de yíanor mazé de asé añára ham gorí. Murubbi ókkol, ulama keram ókkol, añárar mastáf ókkol, hár ekká de farat mazé onora kermos gorí añára. Zar zar farat mazé tete añára kermos gorí, ziín niki ARSA alikínor fuain asé, hár ekkán farattú asé, hítarar femili ókkolóre kermos goríya kúalo, hítarar femili ókkolóre de asé honó ekká de duk no faban, hár ekkán farattú onora héndilla tuwai tuwai tuáñra fólana farattú, añárar farattú hozon asé, ARSA alikínor bútore, ítarar femiliré de asé añára farar torfóttu hár thaimot mazé taráre modot gorí, aró de asé farar bútorttu, añárar farar guruf ibáttu de asé, ya bútore asé de híinoré modot goijjúm, aró héndilla añárar farattú e bajet ibáttu de asé, aró de asé añára dibolla de asé hítararé mouka ókkol, rasta ókkol kúli di. Añárar farattú honnó honnó zaiba, onorá ekrar gorí óiyo, tuáñrare de asé zedún sóru somana asé, edún de asé añárar farar gurufóttu endilla gorí tuáñrare de asé samana ókkol toiyar gorí diyum. Mamala yiáne de asé, rasta yiáne de asé, beca beci faida óibo de. Aziya añára edún duniyabi hotábattára hoói baade honó dháhottu faida nuaiyér, lussán baade zetóttu de asé ezzon ezzon mon halali ói zargói. Añáráttu ek lombor faida dahá zadde honnán, Hár ekkán farat mazé tuáñra talac goró, hár ekkán farattú tuñí dase talac goró, tuáñr farattú ARSA alikínot mazé howá mane asé, howá fuain asé. Hítararé ek lombor mazé tuáñra hítarar femiliré sólo, hítararé bol do, hítararé izzot goró. Hítarar landa landa ar farattú illa guruf uggúa bani tuáñrar farattú. Ói añára dase ARSA alikínor fañs zon asé ni, fañs zonor femiliré dase añára Allah izzot toran diya fore, toran dase añára guruf ibáttu, añára farar gurufottú, hítararé saájjo modot goijjúm. Aró fuain dase endilla tiañ foicá tulí hímikka dase teli do. Taráttu zedún zorurot samana lage hín dase farar gurufottú tuáñra endilla entezar gorí do. Yián ek lombor mazé faida dahá zadde. Añárattú ehón ar honó duniyabi honó giyaye dase endilla modot ó no far, honó duniyaye dase kessú gorí ó no farer, honó añárar siyasotdar, elomdar ókkole kessú gorí no farer, dóngco ódde baade. Zibáye ARSA alikíne mariyaré ziyán niki báci tuler, yián ekkán be tóredde. E ziyán tórer híyanot mazé taid diyaré onorá hár uggúa murubbi ókkol, Arkanor bácinda ókkol, onorá zar zar farar, hé fara tuáñrar farar manúiccún tuáñra kontrol goríyar dase aró mumikká théli dibolla kucíc goró. Ek lombor mazé tuáñra farar mazé lamo. Tuáñr fararé tuñí kontrol goró ehón. Aziya ehón giyé de zobanar mazé folana fathi loi, dosana fathi loi ragaragi óiyar dase rasta bout bon accíl dase. Ehón hár uggúa fathi dase Arkanot mazé góille de héçe bútore ze ze torika loi fare hé torika loi tuáñra farat mazé lamo, murubbi ókkol, zar zar farat mazé tete lamo, yiánottú Arkanor faida becá beci uçí aibó. Arkanor notija becá beci uçí aibó. Zar zar farat mazé tuáñra tete kermes goró. Tuáñr farat mazé tuñí átai utai saiyaré dase hár uggúa manúic ettefakot aiyaré farat mazé thélo, ek lombor farattú thélo. Farattú zedún modot faiyúm, endilla añára sóccuwari, endilla sóloci, aám aám gurufot mazé, honó hálotot mazé endilla faida tulí no faijjúm. Tuáñr farat mazé tuñí uggúa endilla mocora goríyaré, tuáñr farattú ehón ki zorurot óiye de, tuáñr moulovi sáb loiyaré, tuáñr mackor sáb loiyaré, tuñí mocora hát gorí, añárattú ki gorá foredde, ki zorurot óiye de. Giyé de zobanat mazé tuáñra ikká de ikká accíla, ikká de ikká dhula-dhuli accíla, inot mazé nofá luksán hoddúr báci uiththé. Ehón añárattú muúntu honnán nozoriyat mazé, honnán muúntu aigiyé goi. Muúntu ziyán accíl híyanoré dase añárattú ehón, añárattú hálotor fore ehón híbaré dase toijje diya foredde yían sóiyi ói tákile. Tuáñr farattú foóila fañs zon accíl de, ehón tuñí 10 zon di faribá de, héçe héndilla pawar dase añárattú mumikká nozoriyat mazé aigiyé goi. Hár uggúa maincé kobul háiye de, ARSA ye ziyán gorér híyanoré dase kobul há de, rasta híyan dase kúli giyé goi de hétolla. Ezzon ezzon buzábuzi hom gorá foribó ehón, zar zar bote buzí faijjé de hétolla asanor sáte ói giyé goi de, onorá murubbi ókkol zar zar farat mazé tete dase ekkíni gorí, diyan dibolla kucíc goró tuáñra. Ehón ek lombor dase añárattú Arkane bol faibó de, hár ekkán farattú zodi añára théli didde óile, modot didde óile, taráttu no ekkán modot faibó. Noóile giyé de zobanat mazé engorí ARSA alikínor fuain zonor bútore engorí juddó jahad gorédde, tarár femiliré zodi honódin ekkán, ene farar torfóttu endilla tuñí ekkán honó ekkán modot gorí faijjó de asé né? Taráre honó ekkán, héndilla suala sali gorí aré dase tuáñra hon zahat mazé asó, keén asó, háti loite keén asó, tuáñrar femili. Aijja de hé zahat mazé zodi taráre zodi, tarár femiliré zodi añára thiañ foicá tura mura diyaré zodi, bútore hítara ham gorédde hítara zodi hóbor faile tarár córilan hotó kúci óibo. Ar taráttu ar tension no óibo, tarár femili loi honó tension nai, kessú nai. Farar maincé de asé, Allah dile añáráre modot wagaira gorér, añárar femili loi ar sinta gorá no forer. Híyan ekkán tensionor mazé taráttu beci dhoóñr ekkán enzam de asé. E fatol ói zaibo de héçe bútore. Te ehónor zobanat mazé hár uggúa maincé deikké de héçe bútore. ARSA alikín noóile de asé honó hálotot mazé Arkan no faibó de yían de asé. Uggúa buddí óiye de fuaindóttu de asé. ehsas óiye dé héçe bútore híyanolla bóliye zar zar farat mazé onorá tete lamiyaré farar torfóttu e guñça Arkanoré báci tulí faribá dé yían de asé. Hár ekkán farar mazé mocowara hát goríyaré de asé. Keéngorí fottí farar manúic, fottí farar murubbi ókkol loiyaré uggúa añára ekkánot mazé zoma óiyum rasta híyanot mazé tuáñra kucíc ókkol goró. Becá beci faida ókkol uçí aibó, nizor farattú zodi tuáñra zedukkún ham gorí faribá, endilla am ham goróttu hédun nozoriya báci no uçíbo. Murubbi ókkol, hár ekkán farar mazé tuáñra zar zar farar mazé tete kucíc goríbolla tuñí rasta yían de asé kúla rakó.